Chomcha phat hin mang uvin kating. Tuni vangset umtah a sopi Onkhomang Haokip in frontline a Chingphei a posting achuhna a vangset umtah a thina atona chungchang ahin. Chalanga insung mite le police department chule civil society ho akitihouvin. Ama hi government mi ahin, Chingphei Police Outpost a hi posting ahin, ama a posting na mun a hi thal chang leng le in ahin kha a hung thi ahi tah jeh chun, tunin chulai mun a polut jang leu hen, government mi ahin, tunia hi hetthem lou jeh a, kihoutohna ho ajou chun ahung kinei in, decision kila pen chu hile, tua kona hi ama a in mun langa ipohlut ding u, jing nikho teng le atohkhompi ho police department in gun salute aneipi ding u, khoche u teng chule thivuina program ho ichalhahpi diu ahi. Hiche lai mun a hin, angaina a chu frontline a thi ho chu kipolut ji a, phat chomcha phat kimangpi ji mong ahin. Hijongle tuni hin ama hi government mi ahi jeh in, hiche lai mun a hi eihon program ichalhahpi thei lou diu ahin, government mi chu government in akilah ding ahin, hiche lai mun a KKL ten kangailutna nau le kajanau vetsahna pon kakhu ding u, pon kakhu jou teng ule, hiche lai mun a kona in lama dinga lhahdohna Upa L Mona in taona eimanpi uvin tin, cheu teng chule athilong ipohsuh ding u, mipite jousen jong a in lam u ijot thei u ahitai ti chu kahin phondoh ahi e. Pon khu nom dang ITLF Women Department in jong pon akhu nom jiuvin, amaho phat hin pe masang kating, amahon pon akhu jou teng ule, KKL in phat kahin mang kit diu ahi. ITLF ho pon khuna chan chu hin tun KKL lamkai ho hung un lang pon hung khu uvin lang. KKL lamkai ho. Kap, kap. KKL a kona pon khuna chan chu hin tin tun. Pu Onkhomang in neipin phat chomcha kamang nom e tin phat ana pe kit u hite. Ipi a kapat na, ipi a kachai dan jong kahepon. Apatna ding le achai ding dan jong kahepon. Thusei thei jong kahepon. Ka inneipu hi, ken kangailut tabang bangin nangho jousen jong nei ngailut peh uve ti kahet jeh in nachung cheh uva kipa thu kasei in. Amun a patna hin boipi, aloi apai ho, ahin boipi ho jouse jong nachung cheh uva namin cheh uvin kahepon. Nachung cheh uva kipa thu kasei in. Chulanga KKL ho ahin, ITLF ho ahin, koi koi eingailu a, ken kangailut tabanga kaji eingailut u jouse nachung cheh uva kakipah e. Pathen in phattheina boh hen lang, ama hi tuin kahin themcha kasei nom in. Tuni 13 ahi jeh chun houin a taokhom ding ahi jeh in kei hi taokhomna a lasah kachan jeh chun kei houin a kache ding ahi kati le aman hinge ken bu nahon ing katin nang taokhom a che in eitin. Ahitah chu kakikhen hon chu ahi jengin kache kon hin kache e, taokhom in kache tai katin. Kei jong houin a taokhom kichai chai in. Ana che tan, in a an kane loi loi in, an kane chai chai in, dharna touvin kache kit in. In call in, na phat nam kati le, hinge kapha nai, kahung kile vah diu ahitai, ati in. Kei jong, hinge, hinge. Keiho jong tua hi dharna katou uvin, pung 2 le kakichai diu hin. Ilhun lhon hung kibang bang ve tana, katin tin le, hinge, hinge. Kahung kile vah ding tai, kahung kile phat le na um toh, atin hinge. Eihom thom ama jin, ama hin, kei kum 15 kakichen lhon sung hin. Nupi um in jong ka um pon, kadei dei in um sah in. Kachate ho jong hi, asin ding tah ding jong kathem pon. Ama hin, achate toh reng khat chet in eibol in, eikhohsah, eium thoh dan ho hi. Kei dinga vang, tuni hi. Kei dinga nisa lhum tabang ahitai leiset a. Hijongle, Pathen in kama lampi a, eipuihoina dingin nangho jouse taona kangaicha in. Ama jong alha mongin kicholdo mai tan tin. Ahin khohsah police chankhompi ho jouse, ahung jouse, amin cheh in kapha jou poi. Kipa thu kasei nom behseh jeh a chu, hung dingdoh ahin, kachan chu tante kasei nom, kakipah e. Hiche lai mun a reception akibolna a mite ho, ngailutte ho in ahin tokhom u, 16,070 ahung lut in hiche hi, insung mite, nute ho ala thei khat in hung lauvin lang. KKL in frontline a, alung lupna mun a kona chalai chan hung kipu ahin, hiche a kona hi inlam chan kapu kit diu ahin gari a. Chule ATM khat a avat apoimo kapanna thei diu ama le kijahsah tou hitin, in mun a kona, hiche lai mun a kona in mun chan gei a dinga lhahdohna taona mang dingin Upa L Mona kahin kou tan ahi. I unaupa uvin aleiset kholjinna jouvin einuset a, i Bible in lei a bol le lei ma la kile kit ding ahi, atia, tua hi lhahdohna nei tin. I unaupa u kholjinna jou ta a, tua hinna thah chang dingin tun ama lung hi lhahdohna nei ding. I unaupa u thokitna nia thupi taka semthah a um tho dingin Pa toh Chapa toh Lhagao Thiangtho minin kahung lhadoh tau ahi. Taona hun mang iti. Vana um Pa Pathen, nangman program nei bolsah a, ka unau Hin dom vo, hin dom vo. Hin dom vo, hin dom vo, hin dom vo, hin dom vo. Ina program um nalai hin dom. Joi ni kal sa bo. Kal khao, kal khao, kal khao. Ang bai. Ui, hui a pu tu. Ako, aina, aina. Aina ka pa. Aina. A in langa kipot a.